Tam sab li os. Tam sab li. Tam no. Tam no. Tam no. Tam no. Ntsej muag, koj twb paub tias yog kuv tus hluas nkauj koj tuaj tham tsi? Nws yeej yog kuv tus hluas nkauj thiab, koj twb paub koj tuaj tham tsi thiab. Koj tham tau tsawg hli no lawm? Ntsej muag, kuv tham tau peb hnub hnub no. Koj tham tau tsawg hnub lawm? Zoo kawg. Yeej paub tias yog koj tham peb hnub no xwb koj tham tom qab kuv lawm. Koj tham tom qab kuv lawm, kuv tham los nag hmo no lawm. Koj nyuam qhuav tham peb hnub no xwb na, kuv twb tham nag hmo no lawm. Txhais tau tias koj txawb mus tus hluas nkauj xwb puas yog? Kuv yog tus twb tham, kuv tham tau peb hnub, koj tham tau nag hmo xwb ces kuv yog tus ua ntej. Cas dab tsi ntau li? Kuv tham nag hmo los koj tham tau peb hnub no, yeej yog kuv tham ua ntej koj, koj txawb kuv tus xwb. Tsis yog, cas dab tsi ntau ntau, koj tsis nrog rau kuv xwb. Koj tsis nrog kuv, kuv tham peb hnub koj tham nag hmo xwb. Kuv ua ntej. Koj ib yam thiab, saib koj puas xav sab xwb. Koj xav sab ces nkag los. Koj tsis sab ces kuv kawg sab. Koj tsis tuag ces kuv tuag xwb. Tiag, yog li ntawd nkag los. Nkag los. Nkag los. Koj xav sab li os. Koj xav sab li. Nkag los. Koj xav mas vim, koj puas nqhis dej, koj mus tib dej tag, nqhis dej dej hauv los. Koj los mus koj mus ntshai. Koj muab dej, hauv dej. Kuv los tshem plab, kuv tsis ntim dej, koj mus ntim mov tau. Kuv ntim, tuaj kuv maj maj tuaj kuv ntim mov. Tag kis no kuv mob plab, kuv muaj nab los thiab. Tsis muaj dej, ua cas na? Tsis ntau dua, yog tsis muaj dej txav tod. Kuv ris tshiab tshiab, kuv yuav noj mov, kuv tas koj ntxhua. Mus koj na. Poob ntag. Poob ntag. Tib si ntau me me. Tsis paub, tsis paub. Kuv tuaj tus no. Ntau tuaj, kuv ris luam tas koj ntxhua. Ntau tuaj. Kuv ris qhov yuav noj mov. Ntau pob tais koj ntxiv, kuv ntau, ntau tuaj, ntau tuaj. Nkag los, nkag tau los, koj khav, koj khav koj nkag los, khav nkag los mas. Nkag, nkag los mas. Yog koj sib ntaus pliag rau kuv lub zes noog koj lav. Koj xav sab li. Tsob rau, tsob rau, koj tsob mus tsob mus no. Yog li ntawd ces nej ua tsis yaj na. Koj tsob mus tsob mus no. Kuv xub tham koj. Peb hnub koj tham nag hmo, kuv nyob tau yog tom kuv no mog. Tshaib plab. Ua nqi dej. Plab tau quav tau li. Tsis quav mus tsis tau mas koj mus koj yog. Xav dim quav sab mus ces kuv coj pais kiag xwb. Plab tau quav. Khav sib ntau yog no kuv tso qhov tas los mas kuv kawg sab xwb mas. Siv rooj twg thiab? Cas kuv tus me tso quav los thiab cas siv kiag twg li. Txhob noj khiav mas kuv nto kom nws sab kiag no xwb mas tseem coj kuv tus hluas nkauj khiav twg thiab. Ntsej muag, yog mus txoj kev nrad xwb mas caum kiag xwb ntag. Kuv nyuam qhuav tham tau peb lub no. No, koj ne? Peb hnub no xwb koj tham tom qab kuv lawm, kuv tham nag hmo los. Koj tham peb hnub no. Plab rau kuv, koj puas ntxim tuaj.